عليكم جميعا. Good morning, everybody. So, continuing our course in mechatronics, this second lecture, mechatronics systems and control. A very essential part mechatronic system is mechatronic is the control. So here we define what a system is. نحكي عن modeling، نحكي عن control. وعشان المحاضرة هاي شوية طويلة, so I divided it in two parts. This is the first part of mechatronic systems control. So again, هذا ال diagram شفناه من أول, and we're gonna keep on visiting، بدنا نطلع على ال diagram هذا عشان نشوف ال essential parts of mechatronic system. حكينا في عندك ال mechanical system، عندك ال sensor، signal conditioning، signal بتروح لل control systems، control system بتطلع على ال power interface، actuator، actuator بروح الاكشن بفعله وبيحرك something mechanical system. So in this part we're going to say, okay, what is a control system? Before we do that, what is a system? How do you describe a system? And نحكي mechanical system. What is system? What is the boundary of system? So system can be considered as a block. عندك block باخذ input بطلع output. This system. The system لازم يكون في عنده clear input output، لازم يكون عنده clear boundaries. لازم معروف شو ال input and output of the system is. A system can be collection of subsystems or components. For example, an automobile suspension system، ال suspension system تبع ال automobile بقدر اعتبره ك system. Components فيه ال springs وال dampers. بقدر اعرف السيارة كلها as a system. بقدر اعرف فقط ال engine as a system. بقدر اعرف suspension part system. فلما نحكي system, it has to be clear what do you mean by system, which system I'm talking about. شو ال input وال output of the system، شو ال clear boundary system, what does the system include and what does not include. For example, هون معرفين this block as system، داخلها U1 U2 U3 طلع Z1 Z2. وهون معرفين another system فيه V1 W1. ف this is a system, I can consider this as a system. هاي ال input تبعه U وال output Z و this system. At the same time بقدر اخذ اثنين احطهم مع بعض. حطيت اثنين مع بعض، يمكن ال Z تدخل لل V and so on. So حطيت الاثنين مع بعض هون two subsystems، هلا صار في عندي system. So now this system، ال boundary تبع ال system هذا صار مختلف. ال boundary تبع ال system صار هيك، ال input صار فيه U1 U2 U3 input، Y1 Y2 Y3 و Z2 output و V2 برضه input. هدول are inter، يعني داخليين، بعطيهمش ك system. و this is another configuration system. So لازم يكون واضح شو ال input وال output of ال system تبعي و clear boundaries واضحة عشان اعرف بالضبط شو اللي بدي ادرسه. So what is a model? A model is a partial representation of dynamic. عم بحاول امثل ال system ب something simplified عشان اعرف كيف ال behavior تبع ال system تبعي راح يكون. عندك many different models I can look at to approximate systems. يمكن يكون في عندك physical modeling of the system، يمكن يكون mathematical modeling of the system. Physical modeling مثلا انا بدي اعمل جسم كبير، اعمل سيارة، يمكن ال mechanical engineers يبنوا سيارة صغيرة اول، اطلع عليها ك prototype مصغر، اشوف كيف شكلها. بدي اعمل منزل، architect بده يعمل منزل، بشوف كيف الشكل الصغير تبع، بيعمل prototype، physical prototype ل system صغير، ل small architecture عشان يطلع عليه. ونفس الشيء بالنسبة للميكاترونكس، اعمل physical system to represent the real system دي، ويمكن اعمل mathematical model. لما احكي mathematical model معناته بدي احط ال equations. احنا هون more interested in mathematical modeling بالصفات. So بنعمل ناخذ system فيه gears وفيه mass وفيه springs وفيه electronic فيه op-amp and so on. بعبر عنها كلياته ك mathematical equation، بحط differential equations، بحطهم، بقدر احطهم ك blocks وبشوف ال response تبع ال system تبعي. So math model is the process representing the behavior of real system by، يعني بحط by collection of mathematical equations. يعني انا بحط معادلات رياضية بتعبر عن الفيزيائي تبع ال mechanical system تبعي او ال mechatronic system تبعي، وبالتالي بحط المعادلات تبعتي، بصير اشوف شو كيف ال input بأثر على ال output. مثلا very simple، اذا عندي بتحكي عن electrical circuit، انا بحط قوانين كيرشوف مثلا، okay، او yes مثلا resistor فيه ال current، ال voltage across resistor، ال voltage فرق الجهد على ال resistor بيساوي ال current بال resistance. بحط المعادلات قديش ال current، بقدر قديش ال voltage. So يمكن يكون عندك different models for the same system عشان في عندك sometimes تقدير approximation. ال models عبارة. عبارة عن cause and effect structures. كيف يعني cause and effect؟ بيستقبل external information، بيستقبل input، بيعمل له processing وبطلع output. So cause and effect، بدخل عليه input وبيطلع عندك output. Parameters الموجود عندك they're fixed. Signal they change. شو قصدك parameter are fixed, signals are change؟ Parameter are fixed، مثلا بال example تبعنا ال resistor value، capacitor value، هدول ثابتين، ال damping value، ال string، ال spring coefficient، stiffness تبع ال spring ثابت، ال mass ثابته، ولكن ال signal بتغير، ال force عم بدخل معها بتغير لل mechanical system، ال torque يمكن يتغير، يمكن ال voltage تغير تبع ال electrical، ال current بيتغير. So again, this example مثلا this ال system هون is بس ال spring، ال system هون موتور، ال system هون thermometer. I define the system بس عند ال spring، one element عرفته ك system، عند ال input force، ال output قديش ال displace تبع ال extension. عرفت الموتور ك input، ال input تبع electrical power، يمكن اعرف ال output rotation، يمكن اعرف position، it depends what my interest is. Thermometer input temperature، output بيطلع قديش ال level on scale تبع ال temperature. لما احكي عن system response، اشوف ال response تبع ال system. هاي شغلات مهمة جدا لما ندخل بال control. So عندي spring، دخلت force، صار في عندي displacement by time. ال extension تبع force، force ثابت، صار طلع displacement، صار عندك fluctuate. هاي ال spring بعطيه force، بصير extends and extract، extend، extract، حتى يثبت على قيمة معينه، يثبت القيمة معينه. So اعطيته force وشفت شو ال response تبع ال system صار. هذا بالنسبة ل kettle، بشوف ال temperature. لاحظ ال temperature ما هي فيها، ما فيش فيها ال oscillation تبع ال spring. وراح ندخل عن هذا لما نحكي على ال control first order، second order system، بتشوف شو which ones يكون في عنده ال overshoot، عنده overshoot fluctuation. هذا بيطلع وبثبت على درجه معينة بدون ما يعمل overshoot. This is the typical response of a system. اذا اعطيت system step response، شو يعني step response؟ يعني ما كان في شيء بال system وفجاة اعطيته force او فجاة اعطيته voltage، خليت ال force او ال voltage هي ثابته. In this example input كان صفر، input of the system. مثلا هون input system، هي ال input، هي ال output، او هي ال input، هي ال output. اعطيته input مثلا this example، اعطيته input ثابت مثلا 1 نيوتن، تشوف ال response. هذا بال example I think we can use pointers هون which makes things. شو بلش هون صفر وطلع لوعة. هذا I assume انه this is the input of the system مثلا كمثال step function. هلا شو ال response تبع ال system طلع؟ طلع output، طلع عمل هون، هاي تعتبر overshoot، نزل تحت عمل لك شوية oscillations وبعدين ثبت على قيمة معينة. This is typical response of the system. قسمنا ناحيتين لل transient و steady state. ال transient هو هاي الفترة. Transient اللي بضل transient معناته في تغيير بال system، لسه ما ثبت. هاي لما يثبت this is called the steady state. So response of system مكون من two parts, the transient response and the steady state response. ال parameters المهمين بال transient response اللي هو هون ال rise time، قديش بده وقت حتى يطلع ل 100% of the final value، او مرات بيحسبوا مش 100، بيحسبوا 90%، بدل من صفر ل 100% بيحكوا من 10% ل 90%. This is the overshoot، قديش system overshoot اعطى قيمة اكثر من القيمة ال final steady state. و this settle time، settling time قديش بده ال system until it goes to the steady state. Steady state معرفة plus or minus 5% plus or minus 2% من ال final value. So شغله مهمة جدا وراح ناخذها بعدين بتفصيل اكثر لما احكي عن system او عن control system، تعرف شو ال system response تبعه. So بنعمل modeling of the system، معناته نحط معادلات لل system، بس احدد شو ال boundary تبع ال system، اعرف شو ال input شو ال output تبع ال system. بعطيه input وبشوف ال output، بعطيه input بشوف output. كيف بعرف شو العلاقة ال input وال output؟ بالمعادلات، حط ال differential equations او لابلاس او اي معادلة بحطها بال system نفسه. بعمل له modeling، بعد simulation، simulation so I run this mathematical model انا برمجته عندي ب software اشوف ال results تبعته عشان ادرس ال system كيف اعمل له control. مثلا بقدر اعمل mathematical model باستخدام MATLAB. MATLAB بيقدر ياخذ data ك input، data ك input، بيقدر ياخذ equations وبيقدر يعمل modeling. عندنا هون different kind of modeling، surface modeling، regression، derivation، optimization، وبطلع ال output تبعه shear. هاي MATLAB و Simulink، واعتقد كثير من طلاب الهندسة، بعرف طلاب تبعوني already ماخذين MATLAB. رح نحكي عن MATLAB بالصف. One of the software packages that we use to analyze mechatronic system is MATLAB. MATLAB و Simulink. Another way برضه في عندك another simulator package is Proteus. Proteus بيعمل design ل systems لهم بال different microcontrollers. So it's more ال modeling هون وال blocks اللي عم بحطهم they're more electrical electronics rather than mechanical، بس بقدر احط فيه موتورات، تشوف كيف الموتورات بيتحركوا. Now another one is في عندك many software زي السيمنز بقدر اعمل PLC simulation. رح نحكي عن PLC بالصفات، بس مش رح يكون معنا وقت نعطي ال PLC simulation، بس رح نحكي عن ال PLC simulation. بعدين في عندك fluid sim، fluid system simulator رح ناخده هون بالمختبرات عندنا بالصفات. رح نحكي عن نشوف system، رح نحط ال valves، نحط نركب valves ونركب cylinders، نشوف ال pneumatic system كيف ال signal عم تتحرك بيناتهم. So all of those are different simulation packages. So بحكي عن simulation packages, you have different simulation packages that you can use. The important thing is to use at least one of them عندنا بالصف لما تاخذ mechatronics. So it depends on what you want to accomplish بالصف، شو learning output بالصف. Okay, so في عندك MATLAB، في عندك ال Proteus، في عندك ال PLC، في عندك Fluent. Okay, so now that we talked about this, next is the open and closed loop control. نحكي عن control systems، وراح نترك هاي للل lecture the one right after this، عشان بدناش وقت كتير، الوقت كتير يكون طويل بال my lecture. So next lecture, interesting lecture about control, introduction to control. Thank you.